Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр сӕхгӕдта йӕ ӕвдайдыккӕгӕм театралон сезон. Сезоны кӕрон Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администраци ӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министрад Ирон театрӕн ракодтой ахъаззаг лӕвар. Арвыстой сӕ гастролтӕм ӕфсымӕрон Абхазимӕ. Абон Ирон театр цӕуы гастролтӕм Абхазмӕ. Ирон театры гастролтӕ уыдзысты Абхазы сӕйраг горӕты Сухумы. Цӕмӕ цӕуӕм ацы аз уырдӕм уый дӕр зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ махӕн Абхазтимӕ ис ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ фарон дӕр уыдысты ӕмӕ та сӕ бафӕндыд, цӕмӕй ацы аз дӕр Ирон театры йе спектакльтӕ равдиса Абхазы драмон театры сценӕйыл. Уый зонын ма театрӕн ӕрмӕст республикӕйы мидӕг нӕ, фӕлӕ йӕ хӕс у, цӕмӕй иннӕ паддзахадтӕм дӕр цӕуа, иннӕ республикӕтӕм дӕр цӕуа. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр ӕй зоны, театр хӕссы аивад, театр хӕссы ирон ӕвзаджы культурӕ ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн дарддӕр дӕр нӕ культурӕимӕ, нӕ театрмӕ зонгӕ кӕной иннӕ адӕмыхаттӕ дӕр. Дӕргъвӕтин у фӕндаг Ирыстонӕй Абхазимӕ. Фӕлӕ театры коллектив фӕндӕгтыл цӕуын ахуыр у. Сӕхи Ӕрджынарӕджы Уастырджийыл бафӕдзӕхсгӕйӕ, заргӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстимӕ араст сты се сфӕлдыстадон балцы. Сӕумӕрайсомы хуры тынтимӕ нӕ бӕлццӕттӕ сӕмбӕлдысты горӕт Сочийыл. Зӕрдӕрайы ацы горӕты рӕсугъддзинадыл. Йӕ цъӕх фӕлыст парктӕ, культурон артдзӕсттӕ, йӕ аив уынгтӕ. Ам 2014 азы цӕудзысты зымӕгон Олимпиадӕйы радон хъӕзтытӕ. Цӕстытыл уайы, ноджы куыд рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр суыдзӕн, уый. Уӕрӕсе ӕмӕ Абхазийы арӕнтыл иучысыл сӕ фӕллад суадзгӕйӕ, театры коллектив дарддӕр йӕ балц кодта Абхазийы зӕххыл. Ацы дзӕнӕтон бынаты кӕд гуырдзиаг-абхазаг хӕст йӕ сау фӕд ныууагъта, уӕддӕр ын йӕ рӕсугъддзинад цӕст рӕвдыдта. Ӕмӕ мӕнӕ Абхазы сӕйраг горӕт Сухум. Рӕсугъд субтропикон аллеятӕ ӕмӕ хӕсты азары бахауӕг пырх хӕдзӕрттӕ цавӕрдӕр дывӕр хъуыдытӕ ӕвзарын кодтой. Театры коллективыл сӕмбӕлдысты, ардӕм рагацау чи рацыд, уыдон. Театры директор Гуыбиаты Хъазбег, администрацийы кусджытӕ. Сӕ фӕллад суадзыны фӕстӕ дыккаг бон театры артисттӕ фӕраст сты сӕ ног кусӕн бынатмӕ, Абхазийы паддзахадон драмон театрмӕ. Ам сыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты сӕ рагон зонгӕтӕ, абхазаг театры коллективы иу хай. Цыбыр ныстуаны фӕстӕ репетицитӕ. Уыцы изӕр Ирон театрӕн уыдис йӕ фыццаг фӕлварӕн. Сухумаг театрдзауты рӕгъмӕ хаст ӕрцыд Кальдероны пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Цард у фын». Цымыдисаг ма уымӕн уыд ацы спектакль, ӕмӕ йӕ Ирон театры сценӕйыл сӕвӕрдта Абхазийы театры аивадон разамонӕг Валерий Кове. Наши взаимоотношения в культурном направлении, они возобновляются уже года два-три. Люди искусства приезжают в Абхазию, в частности, Академический осетинский театр. Вот, мы рады, второй год мы уже принимаем подряд их. Здесь стоит рядом со мной главный режиссер вашего театра Валерий Царев. Мы уже хорошо знакомы с ним. Мы видели спектакли вашего театра в прошлом году, так бурно воспринималось зрителям. Вы знаете, мы, наши ансамбли выступали у вас недавно, совсем недавно. Ансамбль «Шаратын» выступал во Владикавказе. Мы принимали участие в фестивале у вас осенью. Да, «Сцена без границ», 10-й фестиваль. И у нас очень хорошие тесные связи, есть планы мероприятий, как действовать дальше. И я думаю, начало, которое положено сегодня в наших взаимоотношениях, они будут иметь хорошее продолжение. У нас курортная зона, у вас хороший горный ландшафт. Я бывал во всех этих ущельях. Изумительная природа, люди на самом деле очень гостеприимный осетинский народ. Это не просто голословно мы говорим, что мы братья из-за какой-то там конъюнктуры политической. А на самом деле так оно и есть. Мы свои традиции должны продолжить и возобновить. Вот, во всех направлениях, не только по культуре, я думаю, но и по экономике, и по всем остальным вопросам. Не знаю, как Абон фыццаг хатт дӕн Абхазы зӕххыл, сӕ театры мӕм тынг ӕхсызгон у. Ӕгайтма ма нӕ дыууӕ театры ӕхсӕн ис ахӕм ахастдзинад. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ арӕхдӕр куыд ӕмбӕлӕм нӕ кӕрӕдзийы мидӕг, уый амонд нӕ уӕд. Тынг дзӕбӕх адӕм сты. Нӕ спектаклтӕм тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, йӕ кӕсын ӕртӕккӕ рауадтӕн сценӕмӕ. Зал йӕ тӕккӕ дзаг у, йӕ тӕккӕ дзаг. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыдонӕн дӕр. Зон, фарон куыд уыди, уымӕ гӕсгӕ бӕргӕ ӕртӕккӕ тынг зӕрдӕргъӕвддӕр ӕрбацыдысты. Хъусыс? Ныртӕккӕ сын рауадтӕн, уый тыххӕй сабыр дзурын. Мӕ архайд цӕуы. Абхазаг зрительтӕ сты тынг хорз зрительтӕ. Нӕхи хуызӕн адӕмы хуызӕн, нӕхи хуызӕн адӕм сабыр, уӕздан, театр бирӕ уарзынц. Мӕ сӕм не ркӕсын, кӕсгӕ сӕм нӕ кӕнын, фӕлӕ сӕ хъусын. Мӕ махмӕ куыд кӕсынц, мах куыд ӕнкъарынц, уыцы ӕнкъарӕнтӕ махмӕ дӕр цӕуынц. Мӕ мах дӕр зӕрдӕбынӕй хуыздӕр хъазӕм. Мӕ бахатыр кӕнут, тӕккӕ ма рацыд. Мӕ, мӕ фырт! Мӕ фырт! Йӕ уды парахатӕй раздӕхтӕй дзыхъхъынногӕй мӕ риумӕ сӕ фыды ныййарӕджы тӕлмӕнтӕ. Ды дӕ, ды дӕ ӕцӕг принц, баззадты фыдӕй нӕ паддзахады паддзахы къӕлӕтджын намыс. Цы спектакль раластам, уыцы спектаклы ӕвӕрд ӕрцыд Валерий Ковье мӕнӕ сӕ аивадон разамонӕгӕй ацы театр, сӕхи театры дӕр. Ӕмӕ нӕм цы цӕстӕй кастысты, уый дын зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ цымӕ кӕм фӕкъуыхцы уыдзысты ӕмӕ кӕм фӕрӕдийдзысты ӕмӕ махӕй ӕвзӕрдӕр кӕм уыдзысты, зӕгъгӕ, не нхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ сӕ фӕндыди, ӕмӕ цымӕ кӕм сӕ хабар кӕм хуыздӕр рауайдзӕн, кӕцы сценӕ хуыздӕр ахъаздзысты, кӕцы фӕзилӕн сценикон ӕгъдауӕй фӕзилӕнтӕй рӕсугъддӕр рауайдзӕн, уыцы цӕстуарзон цӕстуарзонӕй нӕм кастысты ӕмӕ уый нӕхиуыл тынг банкъардтам. Мӕнгарддзинадӕй хинӕй кӕнӕ ӕхсарӕй хъысмӕтыл нӕй фӕуӕлахиз. Нӕ рӕсуг зонд, нӕ коммӕгӕс, ӕрмӕстдӕр уыдон сты кадджын дауджытӕ сӕ цӕстыты. Уӕдӕ мах цы тауынӕм ныртӕккӕ ам, фӕуӕд бындур, зонды хос, мыггаг. Мӕ фыд! Йе зонӕгыл мӕ цуры лӕууы Мӕ паддзах чи у, уый мӕнимӕ дӕр О, ахӕм уыдонӕн Мӕ фыд сӕ разы разынди ӕнӕгуыр, ӕз та, ӕвзонг, ӕвӕлтӕрд куыд ӕнцадӕй, хъысмӕтимӕ цы хуызы кӕнон тох? Первый раз присутствовала на спектакле, который давал Осетинский театр. Мне очень понравилось, получила неповторимое такое удовольствие. И хотелось бы, чтобы почаще проводились такие мероприятия, чтобы зрители могли прийти, отдохнуть, просто посмотреть, получить удовольствие. Потрясающее впечатление, честно говоря, даже вот оформить это в слова пока не очень удается. Точно понятно, что глубокий философский смысл, да, заложен, который осознавать придется еще долгое-долгое время. И большое спасибо всем актерам, да, режиссеру, которые делают такое дело в ваших условиях. Спасибо большое. Во-первых, хочу поздравить театр с таким великолепным актерами, которые сыграли изумительно. Хотя вот этот спектакль и здесь ставил на Абхазском театре наш режиссер. Мы все его любим, уважаем за его талант, за его творчество. И сегодня ярко это было выражено на сцене. И игра актеров это вдохновила всех нас. «Жизнь есть сон» Кальдерона – это для нашего абхазского зрителя очень известный спектакль. В свое время этот спектакль действительно, знаете, произвело такое действие, как вот действие разорвавшейся бомбы. Вот это было в 1985 году в Абхазском театре. На сцене этого театра был поставлен этот спектакль Валерием Кови. Это действительно было тогда то время, вот дайте вот, вот между сонным временем и революционным. То есть это вот как и межэпоха, межсезонье, и оно прозвучало очень мощно. А сегодня, понимаете, самое главное отличие классики от злободневности в том, что она всегда живая, она всегда современная. И сегодня мы находимся, времена всегда повторяются. Сегодня у нас есть те же самые проблемы. И сегодня у нас жизнь иногда кажется сном, иногда кажется кошмаром. И поэтому я думаю, что и сегодня это звучит очень актуально. Мне понравилась игра осетинских актеров. Мы знаем осетинский театр уже много лет. В прошлом году они приезжали, вот я хочу сказать, что в прошлом году они приезжали с старыми спектаклями, а сегодняшний спектакль это совершенно нечто другое. В общем-то, честно говоря, и материал, и сроки, они все провокационно было, честно говоря. Это была большая авантюра и руководство Осетинского театра, и моя авантюра. И в этом смысле очень-очень приятен факт, что спектакль растет. Спектакль растет. Предпосылки, самое главное, те вещи, которые являются основными для роста спектакля, они осознанно к этому подходят. Ну, будем надеяться, что он будет, как сказать, и дальше по этому пути. Ощущение целого – это одно из главных достижений этого спектакля, потому что даже человек из народа, когда вне ритма, вне структуры движения спектакля, хоть точку препинания сделать, это уже не спектакль. Самое главное и в творческом плане, и в человеческом плане эти контакты обогащают нас и делают большую поддержку для друга. Я надеюсь, что это естественное русло. И дай Бог, чтобы этому естественному руслу хватит нам искусственные преграды, искусственные ресурсы делать. Вот каждый в своей области, как театры, если будут делать вот эти естественные русла, то я думаю, что это от этого и лучше, спокойнее будет и всем остальным, и вокруг, и друг для друга. Чи дӕ и? Рӕвдздӕр-рӕвдздӕр нӕм ӕвдӕлы. Дон Мигель де Сервантес. О, уӕздӕттӕй? О, фӕлӕ мӕ уый ницы хъыгдардта хормагӕй ныссӕйын. Айтӕн ын чи у? Мӕлӕттаг. Кӕимӕ у мӕ ныхас? Мӕнӕн мӕ бон нӕу дзурын хорз гастроль гастрольтӕ сты ӕвзӕр сты, уымӕн ӕмӕ мӕ фыццаг гастрольтӕ сты. Ӕз хуыздӕртӕ нӕ федтон, ӕндӕр ӕвзӕртӕ федтон. Адон сты мӕ фыццаг гастрольтӕ. Мӕ сӕ зонын, ӕз ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕл нӕй у мӕнӕн ныртӕккӕ се ппӕтӕй хуыздӕр гастрольтӕ. Мӕхӕдӕг мӕхицӕн цы кӕнын, уый мӕхи зӕрдӕйы баззайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ адӕм актерӕн йӕ куыстыл адӕм сты тӕрхонгӕнӕг. Ӕмӕ адӕмӕн кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕззийӕд бузныг, кӕд нӕ, уӕд та мӕхиуыл кусын хъӕуы ӕмӕ кусдзыстӕм дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн. Уый иу. Дыккагӕй та актерӕн йӕ алы куыст дӕр у фӕлварӕн. Алы куыст дӕр. Йӕ алы рахызт дӕр стыр роль уа, гыццыл уа, йӕ алы куыст дӕр у фӕлварӕн ӕмӕ йыл фӕлварӕн хуызӕй йӕм куы нӕ цӕуай, уӕд дӕ никуы ницы рауайдзӕн. Цӕуыл цин кӕныс, цӕуыл? Уӕдӕ дӕ уыцы чызг фесӕфтай, уӕд ницы фесӕфтай. Хӕргӕфысгӕнджытимӕ дын афардӕн. Ӕцӕгӕн бӕрзонд бӕллицтӕ уыдис. Бӕрзонд бӕллицтӕ нӕ хъуыдытимӕ нӕ. спектаклы ӕз хъуамӕ хъазыдаин нӕхимӕ дӕр, фӕлӕ мӕ хъӕлӕс рынчын уыди ӕмӕ дзы нӕ хъазыдтӕн. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ абон мӕнӕ ам Сухумы мӕ премьерӕ фыццаг хатт ахъазыдтӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тынг тыхстӕн. Мӕ хъӕлӕсы уаг куыд уыдзӕнис, зрительтӕ ам ӕндӕрхуызӕттӕ сты, уӕддӕр махмӕ иухуызон, ам ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ тынг тыхстӕн, фӕлӕ ер мӕнмӕ гӕсгӕ хорз цӕуы спектакль, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мюзиклы фыццаг хатт хъазын ӕз. Уый мӕнӕн тынг хӕстӕг жанр у. Мӕ рагӕй фӕндыди мюзикл ахъазын. Ма ноджы дӕр ахӕм спектакльтӕ куы вӕриккам, тынг ӕхсызгондзинад райстон, ӕхцондзинад райстон ацы спектаклӕй. Фыццаджыдӕр мах нӕ гастролты не рцыды сӕр уый тыххӕй у, цӕмӕй равдисӕм абон кӕд хорз уавӕры не сты нӕ абхазаг ӕфсымӕртӕ, уӕддӕр не рцыдӕй сын равдисӕм, рохуаты кӕй не сты Ирыстонӕй, Ирыстоны адӕм семӕ кӕй сты ӕмӕ сын сӕ аивадӕй сӕ цард гыццыл барӕсугъд кӕнӕм, сӕ царды бонтӕ сын гыццыл фӕхуыздӕр кӕнӕм, уыимӕ мӕ гӕсгӕ у фыццаджыдӕр не рцыды сӕрӕн йӕ рахӕцӕн. Раст куы зӕгъон, мӕхи нӕ хатӕм ӕндӕр бӕстӕ дӕн, уый афтӕ мӕм кӕсы, цыма мӕнӕ нӕхи проспекты фӕцӕуын ӕмӕ нӕхи набережнитыл вӕййын, нӕ? Афтӕ мӕм кӕсы, раст куы зӕгъон. Ирон адӕмы тынг уарзынц, ирон адӕмы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕм абхазӕгты куы рцӕуой, мӕ куы федтон Ирыстон абхазаджы, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕхицӕй дӕр уыдзӕнис ахӕм ахаст. Тынг хорз, тынг цӕгӕй. Не зон, цӕг фсымӕрты цард кӕнынц. Мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон. Ирон адӕймаг кӕцӕй дӕ Ирыстонӕй? Откуда ты? С Владикавказа. Дӕ фӕндаг цъӕххуызӕй судзы ӕмӕ размӕ цӕуыс. Тынг зӕрдиагӕй нӕ фембӕлдысты. Мӕнӕ хи фсымӕртӕ куыд фембӕлынц, хӕфт ӕрцыдыстӕм, тынг ныл бацин кодтой. Фарон дӕр, ацы аз дӕр та ногӕй. Нӕхи йӕм хатӕм, мӕнӕ нӕхимӕ цыма Ирыстон стӕм, афтӕ нӕ?